Ja se nadam da neće Buba i Jelena me tuži što sam radio cover ove pesme. Ukoliko nisu zadovoljni, ja ću izbrisati sa svih mojih servisa. Veliki pozdrav svima i dobrodošli na moj YouTube kanal. Za početak samo da vas podsjetim da subscribe-ujete, lajkujete i šerujete ovaj video. Razlog zbog kojeg snimam ovaj video jeste što me je jedan od ljudi koji me prate na YouTube zamolio da snimim video o tome kako ja radim cover, odnosno obradu neke pesme u FL Studio. Samu pesmu ja sam uzeo od Bube i Jele Karantin iz razloga što sam uradio neki research da vidim u suštini koja se pesme najviše slušaju na Balkanu, pošto nisam baš u toku u muzici u Balkanu, i dobio sam informaciju da ova pesma na YouTube ima oko 40 miliona pregleda ili možda više sad. Ali prije nego vremena ja sam rekao sebi da više nikad neću snimati kavere za svoju ličnu potrebu, ali evo porekao sam to, snimio sam cover sa ciljem samo da bi vam snimio, da imam neki materijal da mogu da vam pričam kako sam radio cover, ali kad sam ga uradio, otprilike mi je ok. Okačio sam ga na YouTube, imate link ovdje pa možete pogledate. Imate link dole ispod do muzičkog servisa gdje možete da poslušate samu kompoziciju. Pa ajde pričam malo o samom coveru. Šta mi je potrebno pre nego što počnete da radite cover uopšte? Potrebno da imate tekst, potrebno je da znate muziku i da imate akorde same kompozicije. Tekst, naravno, sa interneta skinete akorde, možete da, mislim da većina pesama ima uređeni akordi na internetu. Ja nisam našao za ovu pesmu akorde na internetu, ali akordi su veoma jednostavni, vidjet ćete kasnije o čemu se radi. I mora da naučite otprilike kako ta pesma zvuči, jer ne možete raditi u suštini cover za pesmu koju nikad niste ni čuli u životu. Kad radite cover, mora da odlučite da li želite pesma da vam zvuči kao original ili želite da uradite da koristite samu melodiju, a da uradite na sasvim neki drugačiji način. I ajde se mi bacimo na samu kompoziciju da vam objasnim šta sam ja u suštini to muljao, šta sam komplikovao, šta sam uradio u samom ovom FL Studio projektu i da vidite da li se isplati, koliko dugo vam treba i da li je komplikovano ili jednostavno. U suštini ovako izgleda čitava moja kompozicija. Ova prva traka u mojoj playlisti, to mi je originalna kompozicija koju sam skinuo sa interneta i da bi imao neki plan da mogu da radim na osnovu te kompozicije kako bi u suštini trebalo da zvuči. U mojoj ostalo su sve instrumenti, znači podelio sam ovdje, imate, vidite da znam otprilike u čemu se radi sa strane. U mojoj mikseti, recimo podelio sam miksetu u neke 4 celine. Prva celina mi je bubanj, druga mi je instrumenti u kanalu 10, kanal 21 su mi bas out i imam u 40. glas. Zašto sam to radio? Da bi mogu da kontrolišem jačinu, da ne moram ići kroz svaki instrument da pojačavam, da utišavam, nego mogu sve jednostavno, znači za čitavu bubanj, znači samo sa ovim potenciometrom utišam ili pojačam, instrumente isto tako utišam ili pojačam i tako dalje. Pa ajde vidimo šta sam ja to uradio u samom recimo bubnju. Bubnju u kanalu 1, znači svi ostali kanali u mojoj mikseti idu u ovaj kanal 1. Iz kanala 1 mi ide u master. Izuzev kanala 2, gdje mi ova dva kika idu u kanal 2 i iz kanala 2 u master, a to sam uradio samo zato što sam radio sidechain sa basom. Pričali smo o sidechainu, imate moje ostale videe pa pogledajte i kompresiju i sidechain i ostale stvari. Kad sam uradio to sve, ajde vam pustim otprilike kanal po kanal, otprilike da čujete kako to zvuči. Evo ićemo, samo da vidim gdje mi se nalazi u mojoj, evo recimo odavde imam bubanj, tako da ćemo da vam pustim otprilike bubanj jedan po jedan, da čujete šta sam ja to radio u samom bubnju. Sam kick zvuči otprilike ovako kad bi ga uključio. Znači to sam iskombinovao dva kika, ovaj i ovaj. Nakon toga imam hat, imam snare,
i zajedno sa kikom to zvuči otprilike ovako. Ok, zaboravio sam vam reći, a ova kompozicija koju sad slušamo nije završni projekat, nego recimo otprilike 80% stvari je urađeno. Uglavnom instrumenti su urađeni, bubanj je urađen onako kako zvuči u originalnoj pesmi, ali sam uradio male izmjene u basu, uradio sam male izmjene u glasu. Zašto ne pokazujem taj završni FL Studio projekat? Iz razloga što sam napravio grešku kad sam eksportovao čitavu kompoziciju u moj računar, zaboravio sam da pritisnem save i kasnije sam zaboravio da nisam pritisnuo save pa sam izbrisao sve u suštini, ali ovo je otprilike 80% onako kako zvuči sama kompozicija, svega ostalo. Glas nije 100% onako kako sam radio, ali samo sam podešavao pluginove, nisam ubacivao neke nove, tako da jednostavno možete da vidite sve kako zvuči u originalu. Kod instrumenata, evo recimo da vam pustim da čujete kako sami instrumenti zvuče. Evo recimo piano. To je piano. Organ. Gitara. Organ solo. Ovo su neke stringovi na početku. Ovo mi je glavna gitara. I čitavi instrumenti, kad bi uključio sve kanale, zvuče otprilike ovako. I to je uglavnom kroz čitavu kompoziciju. Zanimljivo je da kroz čitavu kompoziciju se protežu 3 akorda. A to su D-dur, E-dur i F-fis mol. Kako zvuči piano kroz čitavu kompoziciju, to je otprilike ovako. Ja se izvinjavam ako imate klikove u prilikom slušanja, zato što sam morao da uradim neka podešavanja kad snimate ekran prilikom snimanja videa, morate da podesite u FL Studio da bi imali zvuk na nebitno. Ali znači, uglavnom ako vi imate klikove, nemojte mi zamjeriti. Ajde da se malo pozabavimo samim instrumentima, da vam pokažem kako sam ja otprilike, šta mi je najglavnije u samom instrumentima kada radim neki cover. Evo recimo kad uradim piano, to mi je plugin, mislim da mi je, zove se Manastirski piano, otprilike izgleda ovako. Šta sam uradio od pluginova za sam piano, recimo to je EQ naravno, utišao sam ove visoke tonove i niske tonove i malo sam oduzeo iz srednjih tonova. Zašto? Zato što jednostavno želio sam da dobijem neki piano koji mi se nalazi okolo, znači nije mi glavni instrument piano. Isto tako sam uradio za organ, utišao sam naravno niske tonove. Dodao sam tu malo naravno reverba, delaya, EQ-a, sve ove imate videe snimljene na mom YouTube kanalu, kako se primjenjuje reverb i delay i EQ i tako dalje. Dalje imam gitaru, na gitari sam isto, znači, evo, šta sam htio da vam u suštini objasnim? Želio sam da vam kažem da na svim instrumentima bi bilo potrebno da utišate ove niske tonove iz razloga da ne bi dobili puno muljanja. Naravno, kad poredite ovu kompoziciju koju sam ja uradio i originalnu kompoziciju koju su radili Buba i Jala, ja vjerujem da oni imaju studio koji vredi nekoliko desetina hiljada eura, a ukoliko radite kompoziciju u studiju koju vredi par hiljada eura, kao što je moj studio, odnosno neki od vas će i raditi u nekom studiju, svom minimalnom sobnom studiju, čija vrijednost ne prelazi nekih nekoliko stotina eura, ali kad uzmete u obzir da se većina pesama u novije vrijeme snima samo na mikrofonu koji vrijedi otprilike nekih 8 ili 9 hiljada eura, onda vam je jasno zašto je kvalitet svih tih profesionalno snimljenih kompozicija mnogo bolji od kvaliteta naših kompozicija koje mi radimo u našim nekim manjim studijima. Ali opet, kad poslušate ovu pesmu, rekao sam imate link dole ispod, kad kliknete na link, kad poslušate samo pesmu, nema tu nekih ekstremno velikih razlika.
Ali se vratimo na samu našu kompoziciju. Zatim imamo ovu gitaru, isto sam uradio, utišao sam ove niske tonove da ne bi dobio muljanje i to je u suštini to. Nakon toga, moja sljedeća sekcija mi je bas. Bas nisam želeo puno da komplikujem sa basom, tako da i u suštini kod same kompozicije koju su radili Buba i Jela, nema tu nekih velikih igrarija ni sa basom, a bas mi otprilike zvuči, evo pustit ću vam samo da čujete kako zvuči bas. Ovo mi je uvodni bas, to mi je, pričat ćemo o basovima u nekom od mojih narednih videa, kako kreirati, šta koristi za bas i tako dalje, ali šta sam ja koristio za ove prvi, to je zvuči otprilike ovako, ne prvi nego uvodni bas. Uvodni bas mi je, evo recimo da pustimo odavde i on zvuči i dalje kompoziciju, kada kompozicija čitava se otvori, onda mi bas zvuči malo drugačije, a to je na ovako mi zvuči. U suštini uvek gledate da bas stavite da vam bude ispred vas, odnosno da bude mono, da ne stavite ga stereo pa da dobijete neki bas koji se nalazi sa strana. U suštini bas i glavni kick uvek bi trebao da se nalaze tu ispred vas i uglavnom i neke solo deonice pesme bi trebao da bude ispred vas i sam glas. Zbog toga povedite računa i kada kreirate sama sidechainove, šta ćete staviti u sidechain. Pogledajte moj video o tome, o sidechainovima. Dalje, šta sam dalje uradio u samoj kompoziciji, sad dolazimo do onog najzanimljivijeg dela, a to je glas. Glas same kompozicije koju sam ja uradio, znači imamo glavni glas, evo podesit ću vam možda ovdje negdje, glavni glas koji zvuči otprilike ovako. A oko tebe sve me podsjeća na fijasko. Imam ovdje delay koji sam povezao sa Fruity Sandom na moj delay. Imate video i o tome na mom YouTube kanalu gdje smo pričali kako sami organizovati čitavu šemu za snimanje glasa, da imate uvek u svakom slučaju. Kad god snimate svoj glas, zajedno sa delayom, ovo zvuči otprilike... Od kada vidio sam te, od tada nisam ni zaspao. Dalje, ovo sam isto povezao sa glasom, tako da nisam snimao naknadno neke glasove u kanalu 42-43, ali imam glas iz originalnog samo signal glasa koji ne ide direktno u izlaz u 40. kanal. Zajedno sa ovim, evo recimo ovaj bez delaya zvuči... A i noćas tražim lice što se krije pod maskom. Znači to mi je samo da bi dobio onu neku dubinu i da bi dobio neki kao na moj glas, kao malo glasa robota recimo, da bi to zvučilo malo zanimljivije. Ovo deo ovdje, to mi je u suštini samo neki ženski vokal koji se pojavljuje kao neki specijalni efekt tokom čitave pesme i imamo ovdje u 45. kanalu, mislim da su mi to neki ad-libovi. A ja bi samo da te oči pamtim, da. Pa makar si ma morao u karantin. A ja bi samo da te oči pamtim, makar si ma morao u karantin. I kad god te vidim srce hvata me jeza, zato ostao mi Ovo sam u suštini radio ad-libovi i drugi glas mi je u 45. kanalu. U suštini kad snimate neku hip-hop muziku, reggae muziku, nema toliko puno drugih glasova, nego glavni glas je uglavnom tu, a radite glavni glas koji... pomoćni glas, odnosno drugi glas, uglavnom stavljate stereo, tako dobijete sa strane, glavni glas samo da tuče u sredinu. I imamo... London na 4 tu vezan. Evo da vam pokrenem zašto što sam ja uradio na moj glavni glas, šta sam dodao. A dodao sam naravno EQ, gdje sam prvi EQ, znači bitno vam je da imate bitno vam je kako da poređujete same pluginove u vašem miksetu. U
plugin sam dodao EQ gdje sam oduzeo niske tonove ponovo, da ne bi dobio muljanje. Uradio sam dupliranje glasa, tako da dobijate efekat da pevam dva puta u isto vrijeme. Ovo je besplatan plugin. Uradio sam reverb, soundgodizer, to sam promijenio malo isto glas, uradio sam ga malo specifično da zvuči. Dodao sam sljedeći EQ gdje sam oduzeo neke tonove koji su me nervirali prilikom slušanja moga glasa i tu sam povisio malo visoke tonove i povisio malo niske tonove nakon što sam ih dodao ove stvari iznad. Radio sam malo stereo svoga glasa da ne bi dobio bukvalno da mi se nalazi tu ispred mene, nego sam ga dobio da mi se nalazi kad stavite bez ovih stereo efekata, dobijete da vam glas kao da pevate iz ove visine. Znači, ja sam ga malo snizio i otvorio sam ga. Znači, kao da pevam odavde. Znači, da nije samo iz sredine, nego da pevam sa strana malo. To sam uradio sa stereo efektom. I ovo su mi dva da bi poslao signal u delay i ovo 43, to mi je onaj da imamo onaj niski za čitavu skalu, niži ton. U glasu out, gdje su mi povezani svi ostali kanali vezani za glas, uradio sam fresh air, to je da bi dobio malo čistoću, znači da dobijem neke visoke tonove kao pojačane, da bi dobio malo kao vazduha u sam moj glas. I uradio sam, naravno, dodao sam kompresor. O ovom kompresoru smo pričali u jednom od mojih prethodnih videa, tako da pogledajte taj video, neću ništa menjati, ali opet vam kažem, ovo nije originalno kako je sve ispodešavano u samoj originalnoj pesmi, koju možda čujete klikom na linkove što smo rekli dole ili iznad, nego jednostavno uradio sam malo podešavanja ovih parametara, ali znači možete iskopirati ovo kao što sam ja uradio, ali ja sam izvršio malo promjene da bi dobio pesmu kako ona sad trenutno zvuči na mom YouTube kanalu. I završni FX kanal 50, to je gdje sam uradio moje specijalne efekte, gdje sam dodao na moj glas kako oni u suštini zvuče, ti specijalni efekti. Evo, pustit ću vam samo, recimo, mislim da na početku da imamo neki specijalni efekat, to je ovaj ovdje, recimo, imamo ovdje još neki specijalni efekat, to je čisto da bi dobio dubinu i da bi dobio pesmu moju interesantniju. Kako se radi čitav koncept same pesme, veoma jednostavno kad radite kavere, samo slušajte originalnu pesmu kako je rađeno i otprilike pokušajte da iskopirate. Ja se nadam da neće Buba i Jelena me tuži što sam radio kaver ove pesme, ukoliko nisu zadovoljni ja ću izbrisati sa svih mojih servisa. Ponovo vam kažem, nemoj da očekujete da ćete pesma da izgleda da bude 100% ista kao original, zato što sami pluginove koji oni koriste u svojoj muzici su vrhunski, ekstremno skupi. Recimo sam plugin gitare, oni kad radi kroz jedan plugin, ja sam morao da uradim gitaru kroz nekih 4 ili 5 pluginova i plus ubacio sam gitaru koju sam snimio sa moje klavijature. Isto završna gitara u samoj kompoziciji je urađena sa moje klavijature. Vama hvala svima za gledanje ovog videa. Nadam se da nisam zaboravio nešto. Ukoliko imate nekih pitanja, slobodno me pitajte dole ispod videa. Subscribeujte, ponovo podsjećam, ovaj YouTube kanal. Hvala vam svima za gledanje. Mi se vidimo u nekom novom videu, a do tad slušajte Bubu i Jalu i slušajte i moju kompoziciju koju sam radio i ja očekujem da mi i postavite neka vaša mišljenja same kompozicije, što sam ja radio, same obrade, samo kavera, jer u budućnosti zajedno možemo da radimo ili jednostavno pišite mi dole ispod videa i gdje možemo da i diskutujemo o tome šta je dobro, šta nije dobro, šta bi vi, kako bi vi i tako dalje. Ukoliko vam treba neka pomoć, isto me kontaktirajte dole ispod, možemo se sve da se dogovorimo kako ćemo da radimo i šta ćemo da radimo. Hvala vam svima i vidimo se uskoro u nekom novom videu. Mogu se iskupiti na tubu, na deno, pusti mi drugu